ib dos ib xib ib dos ib no na. Tab sis tus kub ntev ntev ne, nrau ho tsis txawj no ces tus ntawd ces koj tsis paub ces Tij laug ua nas noj na, tseev nas hlawv nas. Ntawd zoo nkaus tus tab sis mas tus nyuj loj tas zog lawm. Tua tau ib tug nas loj siab kawg tab sis cas tsis txawj. Txawm txawj los niag kub ntev ntev ces yog thawj ib kub ob kub xwb os. Rau plaws qhov ntawd twm tus no rau qab qeeb na. Muab coj tseev ib pliag yog muab coj xyaw ua nim no npaug vam leeb noj na. Tsis ntev tsis tau noj vam leeb na. Vam leeb nyob rau teb chaws thaj thoom thaj vias no ces muaj nyob rau pem roob niam nkuj ntsuab no thiaj muaj xwb na, lwm qhov tsis muaj na. Ho tsis nqa lauj kaub tuaj ces yuav ua mov ncu hauv tog raj noj na hmo no na. Ua mov raj mov raj ces ua li no na, nej tsis paub ces ua li no na. Tau tawg ntws ces hlawv xwb na, yog txhuv tso rau hauv tas os.